Biyag. Tita. Nagrig ka tibiyagan ay ti mannalam. Kaya't ko tagbirok iti sa balya trabaho. Anya kumagay matatrabaho ti master kam katawan matnalpas mo a kursaw. Padase ka tag konstruksyon. Ay ayaban na ni Dario gayem kaw. Makaammo ka. Gampanag kunak, isumat laang ti trabaho ti agtalon ken ag construction. Unang ang dakil magbasitin. Adyan baga ni pare Dario asweldo iti konstruksyon. Katadalataken ka ang arod. Nasaya at no dakil ti sweldo ako nam. Samot una dakil. Ngam dadakil magbasitin. Ngam ti sweldo ka makitangdam. Awanen ang arod ti kadwak a makitangdan. Kapilitan ananang. Sana bali. Adamo da saling ken mersi a kadwak a makitangtangdan. Nay, nakasagana kan paray. Uwan paray. Excited akong kat iti baro trabaho. Kahit nagbalong ka mo lang. Una paray. Sayaat nga rod ano kasta. Basta sayaatan ti trabahong paray. Di ka agsadot-sadot. Tapno saan ka maikat. Adamang bambantay kat kada tayo. Kasta iya. Uwan paray. Para kanya. Ayusan dahi at trabaho. No nainot ka laki day. Agbayag ka iti dahi at trabaho. Marinita, awan mo ti anak mo akadwam. Napadnag construction mari saleng. Dakkel ka no ti sweldo na injay. Ay kat mayat no nagbirok iti trabaho na anak dakkel ti sweldo na. Wala, bareng makagatang mat iti naimimas basit a masida. Tapno saan akanayon anay gisanat natang ti masidsida. Ay may mayat mo't lang tinateng, mare. Maya tayo-tayo pa iti saksake. Wala, hingga may itatabo makit ti tao. Agbirok matingiwat iti sagpaw na no kwa. Wen mo't kit di anya nga iti mabalin. No saan tayo mo't akabailan ti gumatang iti naimas amasida. Wen nga rod Ay, kati anak mo ngay mat. Apay ngay, asaan mo akadwa? Ay, agorigor mo't nga rod. Day tapay ti may nga ikarkararag ko, maray. Saan tayo ko maamaadda ni tinadagsin na sakit? Tawan to pa'y may gatang iti masida. Day tanto laki di magastusan iti ospital. Nagpudo magahin diti construction. Nyamot ti kastoy. Kasla mga daging pirnaw. Sapay nasakit ti sikit kung nagkiw-kiwara ti simintaw. Ay, may sa oras pa iti urayahin sa bayaran Sprite. Diya mo mabalin nga ito gaho uraya pagbit ko ma. Tadama agbambantay. Babawi masimbre dito at trabaho. Nailaw anak lang. Hop, doon pa sila makalawas. Wikata ka. Matayak no kasto iti trabaho. Uraya wawan. Kumusta nga iti trabaho, Raymond? Bababaway kasi mrek iti construction. Tapay, mate? Matayak no kas iti klase iti trabaho. Saan mo man na maanusan? Nagpudo nga raw. Kaslapay matukol ta si ko magkiw-kiwar iti siminto. Uriawa na. Lagpas lang makalawas ko jay. Apay nga di Dario ka maanusan na, mate? Talaga di asadot ka, Isu atas na itikas dia trabaho. Siya ngay. Saan ko abagay itikas dia trabaho? Ay na, nakapilpili ka. Kawang mga rod nalpas mo nga adal. Uri Andam siguro may maya dita trabaho. Agbiro kak to iti trabaho. Alinong ti pagyanak. Talaga di asadot ka. Di ka makaanos iti trabaho. Anya? Ay, naalam na ti sweldo. Di kan sumrek inton Lunes. Inan anusa lang in lagpas ti makalawas. Tapno malak ti sweldo paray. Talaga dya maanusan ti construction na trabaho. Ay, awan na pare. Kasano kang agbiag ngayon no kasta agpili-pili kamat iti trabaho? Ano pa'y masiguro master ka katrabaho paray? Uray niya. Basta sa nakapudutan. Kaya ko tilinom. Malah makaamo ka nga rod pare. Di ka mo't mabalin apilitan uno igawid. No di mon kaya tiyag trabaho. Nanang, kura tayo mampay.
At ako magatangat. Dayta ngamin kat. Dakal mati sweldo. Ngam di mo pala inanusan. Tapno makasidamat ti karne uray linawas laang. Tapno di kan agdaw-daw at iti kwartam kanyak. Oho, di maanusan. Di kay madanagan ta agbiro kag iti sa bali at trabaho. Kaano ka ngay agberok? Agin na naak pa iti sumagmamandungal daw. Pirmi abanog ko nagtrabaho iti construction. Apay di pala umanayag pat nagapanaginanam. Inta ka makitang dan, tay supay titangdan mo. Nadudog ti bagi kon. Takpay ka ba ilang tagtrabaho? Iso nga agin na naakbay ka di. Imbag man marsay tadakan. Apay, naimbagang kan? Wala na. Kuna ni nanang nga aginanaak pay. Angam, masikurahan ako ni Ijabalay nga awan ar-aramiden na. Ay, imbag ka pa'y balasang ko tanagagat ka. Ngam di anak ko ngay. Saan na manusan di trabaho na di construction. Ay, makalawas na lang imikatan. Ibaga ka sumurot kanyak ita nga masadot. Agin na napay ka no. Tanadudog ti bagi na iti construction. Anya? Ay, atin na pa'y ngarot ti babae Mare. Ay na, naku nampay maray. Diyak amo no niya titurong ti biyag ni Raymond. Sayang, nana. Sapay adamot itsura di anak yung. Angam, sadot mo't gayam. Sana bagay ti agpamilya. Sigurado amatay iti bisin ti pamilya na no makiasawa. I wouldn't, Ken awan mangayat ken kuha na babae, no amuda asadot. Nalaing mo't kat dagiti babae ita. Pilyon damot ti lalaki, makabaul amang bukol iti pamilya. Isu asika, barsi balasang ka, tagay nagagat ka. Taymit lalaki ang nagagat ti pilyam. Tapno saan kanto nga agbalin ang nakakaasay. Wala na, talaga apilyak tay lalaki ang nagagat. Uray saan abak nang, basta nagagat, kan saan anaimot. Ay na, baka papanog matyag malmalon nga agmula. Nagsakit ti sikat. Ay kagin na na kayo nananang. Tano makainan na kay ka mangantayaw. Nakaluto ako. Ay ka nasaya at mata na panunot mo tinaglutaw. Kapilitan at mabisina ang raw. Apay, mabisin ka? Uray agmalmala manakaida ka? Apay ka saan ngay. Andam buksit ko ang makarik na itibisin. Ay, atew na kapay ni Marseille. Tauray kagap-gapo na iti sakit. Ang trabaho lata. Ay, kumusta gaya mo ni Mirsay? Kasla, kailiw ko makita. Apay kumamat na kailiw mo? Medyo kras ko nga rahan. Saan ko pa yan ay baga kang kwa na arik na. Iko na, kayat na ka dayjay. Ay sos, awan lat amo ko, nakayat na ka. Tasadot ka mat. Para makita na lang. Amo nga damot pa naggusto na kanya. Pag ko na amay. Kanayon ang matiliwa no kwa kita-kita na. Ay sos, piling ka mat. Amom nga raw, no anya ti ada iti panunot na no kasi akit kita na ka. Ay naure po utan niya ti kunak. Kaya na ni Mirsay. Daman na biro ka kung natrabaho na lang. Mangrugi ano bigat. Anya nga iti trabaho. Mayat siguro at trabaho dahi ta andamot iti linong. Anya nga road. Dishwasher iti may sa panganan. Kabailambat siguro day ta trabaho. Tatrabaho pa yan ti babae day ta. Trabaho mo lalaki Talalaki nga ro mo ti birbirukin da dishwasher. Mala, say-saya atab nga road. Barang day ta ti may bagay ken ka trabaho. Awan mo nga ta ti reklamo maun. Saan mo amay bagaan na pudot? Ay wala. Ay so nga ina man agaran. Kakaiso na nga dantong trabaho. Mabalin ko ti mga asawa. Anya? Kasi ino kay ti armam? Kani nga Mirsi. Inakpasyara no madamdama. Agdi ko sa alaan. Ay, di ka laagbaeng. Naimbag ano kayat na kadayjay? Ay na, kaya na. Danto nga rod trabaho ka. Nakapasyar ka mo, Raymond.
Ada ka di bagam? Ay, wah, Mirsay. Mano nga mingal daw, adi ka nakikita ka. Mailiwa mo ka nga. Anya? Ha? Abay kumamot ang mailiw ka kanyak ngay. Agayata nga rugeng ka. Ha? Mabalinti agaram. Ay, kwa. Ay, pasensya ka na. Ang agbiro ka lang iti sa baling armam. Api, hindi na kayat. Pasensya ka, Raymond. Ngam awan pa naggustukan ka. Iso adiret saan kan. Agbiro ka lang iti sa baling nga armam. Ay. Ay na, apay nga ibalibag mo diri daw. Apay akas na ti jar mo simbang pa. Piling beauty, babae. Di nakakayatain. Di pa ilaka, gugod. Ni ka di mersay ti dakdak ka madam. Sino kumapay nga eh. Di nakanuki di kayatain. Unang mula nakapimpintas. Igaputa saan na kan akayat. Tas tanti ibagbagam. Panunutan pa'y luan niya ti rason ti di na pangayatan kan ka. Tanya kumangay may. Katamo na asadot ka. Saan nakasadot? Naggagatak tupay. Agtrabaho ak tupay yan itong binat. Si kala ang ti mangibagbagay ti kasta. Ngamno para kanya. Sadot ka. Matikas tiya trabaho. Agmalmalaman nakaigam da tao iti danaw. Nakababad ay makiti danaw. San lagayam a plato ti nawak. Pati kaldero nagdadakal. Hop! Adda aja manusan ti kas tiya trabaho. So maglagayam malalaki ti birbirukan da dishwasher. Tapat a kaldero inusar da naglutong inawak. Pagpakada ko nito malam. Ibaga ka na ospital tina. Kaawa bantay di ospital. Tapno ito damot na sweldo ko na. Naglalaingan dali mo. No libre ti pa naginaw ka. Iti may sangal daw. Naskan nga ito da. Anya? Saan mo ba nun amanusan ti trabahom? Nagrega mamutay. Agmalmal man nakababad iti danom dagiti imak. Di da bambantay ang agpaisaw ti buskaw. Angin, no saan ko matapardasan ti aginaw? Maurno nga na, Mike. Di karkaraw, marigata na. Awan tinala ka at trabaho, anak ko. Agbiro kag iti sa balya pagtrabaho, na nang. Ay da, makaamo ka iti biyag mo. Amin na at trabaho kat saan mo amanusan. Makabiro kag to iti nalalaka. Kain to makasapulak. Sobya man nga ramon ni Mercy. Kaya't kukumamat ni Marcia para ken ka. Ang kaasin tulaag no iso ti pakyasawaam. Ang konsumisyon tulakit di ken ka. Hinanam mo. Samit Ay, kwartayo man kinay. Di ka madanagan. Kain to na da permanente at trabaho. Da kayon to matikat. Ay na, saan naman hun ang anusan ti trabaho na? Ay Juan, nagikat man ay. Hadaman ni balayan ang agit-id. Ay, awanan di anak mo. Kasday nalatag nga aglaklakay. Ay Juan nga ron Kasanun tulaang ano awana kaon. Ay, kat agnakam tungot nga tana. Sapay nasakit din akam na idibinastad ni Marcel. Kasta aya. Imbaga ka nga ang mga nuti kinasadot nati saan anangayatan ni Marsikin kuana. Kahit anya ngay ti kinunana. Saan ka no asadot? Ipilit na ang nagagat ka na. Anya? Nakabiro ka kaon iti nalaka at trabaho na nang. Anya manen ngay at trabaho. Sitar iti nalawa bilyaran. Sigurado ba't nga ta na bumayag ka ditan? Mabalin siguro talinong mat. Kung saan na mababad ti makiti danaw. Ay kat anusam nga ruden tanalaka daytan at trabaho. No kasta. Nakabirok manan iti sabali at trabaho na, nana. Ay wen balasang ka. Bareng ano maanusan nan. Ay,
no saan na amaanusan, talaga asadot na lang ang tikas jay, nana. Sayang ni Raymond, kunak manan. Ada itsura na, hanggang sadot mo. Ay, jak nga ron, amo no kasano kapag balbaliwan. Mare, nabayag sa ti anak mo iti trabaho na ika. Hey, kasla maanusan nan sama nga ron, maray. Adamo makabulan nan nagtrabaho. Ay kat maanusan nangatan ah. Maragsakan at nga ron, maray. Kamaudyanan na. Adamo lang na anusan nan at trabaho na. Nay, apay ngay anak kaida ka pay laang. Di ka mapanagtrabaho. Auston, yung makabulan na panagananos ka? Imikata ko niti trabaho. Anya, kunak man lang umaanong sa munti trabaho. Imikat ka manan. Kalokwan da dya trabaho. Inak ke ior ornos ti bola waro-wara endam. Inton inyornos ka, wara endamanan. Inak to man iornosain. Makauma. Bambando ganda ka dataon. Ay, awam mo, Raymond. Kastamlatan akanayon. Anya? Saan naman ang anaanusan ti trabaho na, nana? Ay, kasta garon balasan ko. Manon nga aldaw nga agid-id daman na ni Jabalay. Talaga akinasadot nanday jay, nana. Ay, jak madam mo no asino ti malaan na. Saan mat akas jay day di amana? Saan nakmat asado ti kunak? Amangan numasapol nga ikan iti pagnakman na, nana. Anya nga iti aramidag. Saan nyo apakpakanan? Ay, kasla jak may turad ti mangan latan ajak ay aban balasan ko. Sa bagay mutkit di nana. Ay na, ibig sana titudo. Sapay agguruod ken agkimat. Tinasayaat, aglinong tayo bay. Ay, dito ya kung sirot ya ka sa labinaw. Tay sugat ya sirot dito ayang ko. Dito kami nga rudan kalabaw ti anak ko. Ta isumat ti asidog dito ayan me. May mayat ko ma. No dito ka matlaan nga aglinong, maray. Mapasa ako na ano mapanak pa'y lahal dita. Iswa dito ya ko. Ha! Ay! Marinita! Apay nabasbasa kayo na nasaling. Sinarukuso yung matatudan. Ay sinarukusok ko na. Kaumay ko ibagakan ka. Anakimat ni nanang mo ije pagmulmulaan me. Anya, apay ni ani nanang kulat tinakimat. Tanyat kayat mo. Makimat kami amin. Ay, nagloko kan. Anya nga min tinapasama ngay tapay anakima ni nanang. Agdudo matinaglinungan mi iti nagdudo. Ken agkimkimat iti nakapigpig sa. Ket iti naglinungan ni nanang mo apuon ti akasya di nakimat. Anya! Tangay ko nam ngawan igatang mo iti lungon ti inam. Siya kun ti makisarita kadag iti lalaki akakalugaran tayo. Kapag ti tinulungan na ti agaramid iti lungon ti inam. Hindi aman at nanang. Tanda kaya tumultulong kanyak. Panuawang kayo. Diyan mo tiraramida. Ay, saan mo na pampanunutan dayta? Ti panunutan. No kasano tayo amay dulin ti bangkay ni nanang mo. Ken lamayan tayo pay. Kasi may ninanang kaw. Basul kaw. Hindi na ibaya nga mingay so tinagtrabaho para hindi pa nagbiag man. Usak ko mati nagtrabaho. Kapinagtalinad ko latan doon ti balay. Saan ko mapaya na tayo ni nanang kaw? Nanang kaw. Maalabarok. Aklunan tayo tinapagdang ti inam. At ita, taawanin ni nanang mo. Agbiagkan, asiksika. Awanan, tinamnamaham, mamangtulong kan ka.
Isong aggagat ka kuman. Agtrabaho ka, tapno adda pangalaam iti pagbiag mo. Baro! Naglading itak iti gusto gapo iti pupusayan ni nanang ko. Dinengag ko mati pamagbaga ni nanasaling kat nagsapol ak iti nagtrabaho. Naki-construction akmanan kan uray marigrigatanak inanusak. Tapno da pangalaak iti pagbiag ko. Katitaan ay ruama ko niti trabaho kat adda pa yan garden ko apag mulmula ak iti agduduma prutas kan nateng. Adda matan nobyak kat umandanin ti panagkasarmi. Alakastahan ti pagayam mo, Raymond. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Kabsat Raymond. Di day drama tayo. Manang! Biyanan! In your nose para iti script ni Angelo. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless iti tunggal maysa.